viimase tabamusega möödunud. Janar Sagim tulemus ei olnud ilmselt päris see, mida lootsite. Samas on tänasel kaotusel Tarva vastu ka objektiivsed põhjused. Vähemalt jäi minule kõrvalt vaatajana mulje, et koosseisuga väikesed probleemid Santosel. Jah, eks nii võib öelda küll, et kuna me amatöörivõistkond siiski oleme, siis neid asju ikka juhtub, eriti suvel. Kuna ka paljud mängijad on ka noorte treenerid, suviti on noorte turniiride hooaeg ja tänu sellele mõnikord võistkond ei ole just kõige tugevam. Ja üks võikoosseisu mees ka kaardiga väljas, nii et jah, et võib objektiivse põhjusena välja tuua küll. Samas on meeldiv vaadata ja tõdeda, et Santosel sellist noort verd päris piisavalt peale tulemas ja nii palju kui
mina asjadega kursis olen, ongi see hooaeg selline noorte sulandamine meeste hulka rohkem. Jah, et kui ma ka täna protokolli kirja panin, siis ilma tähemärkideta KTM oli vist ainult 3 meest või 4 meest, okei. Et jah, et see on meie selle hooaja üheks eesmärgiks võetud. Hooaja algus oli raske, vahepeal läks päris hästi ja nüüd on jälle siuke väike mõõn tekkinud, et eks vanemad mängijad hakkavad seda konkurentsi ka nüüd veidi haistma ja tekivad nii-öelda võistkonnas ka väiksed sisepinged. Et ma kardan, et seda oli ka siin väljakul täna näha. No esiliiga tänavune hooaeg on üsna selline võrdsete heitus võib öelda, et ei ole ju väga selgelt sellist domineerivat meeskonda, kes nüüd teistel Eesti ära purjetab. Jah, et nüüd selle 21 vooru vist või palju meil sai või 20, et need, kellega meie mängid oleme, võib välja tuua Flora duubli, Levadia duubli ja ülejäänud on täiesti kuidas kunagi satsid. Et jah, need 2 on nagu silma paistnud. Noh, muidugi Flora meie vastu erakordselt tugevate võistkonnadega tulnud, esindusest palju mehi, aga jah, need 2 võistkonda võib välja tuua, ülejäänud pusivad selle kõrgliga koha pärast või siis tundub, et see 3. koht on nagu lagi, mis teistel saada on. No hooaja viimane kolmandik on põhimõtteliselt alanud, et eks liigasse püsima jäämine on siis Santose põhieesmärk ja miks mitte ka kõrgemaid positsioone püüda veel. Ja kindlasti, et liigasse püsima me tahame kindlasti jääda. Nüüd on veel siin, kui need duublimängud välja arvata, siis on enamus nende nende pretendentidega siis sinna kõrgliga kohale on vist 1 mäng pidada, seal juures ka Rakverega, et jah, et ei ole ka see hooaja alguse eesmärk veel püüdmatus, et tahaks sinna vähemalt sellele koha peale mängida, et ise asi, kas me läheme. Kas tänasest mängust midagi positiivset ka on esile tuua? Nüüd on see Eesti mehele kohale, et sa alati nad halbu asju. Aga ja, selle sama noorte domineerimise, et kui siin teine poole see sama otsus, mis siin ääre peal oli, mis palju poleemikat tekitas, siis närvilisus tekkis vanadel kaladel, see nagu natukene üllatas ebameeldivalt, aga see, et noored suutsid rahulikuks jääda ja nagu seda kokkulepitud mängu edasi ajada, et see nagu tekitas hea meelt ja see annab kindlasti positiivse impulsi, et need hooaja eesmärgid ei ole püüdmatud. Aitäh teile ja soovin edukat hooaja jätku. Olgu, teile ka Rakvere, et lahingu peale näeme. Valeri tänane võit teeb kahtlemata rõõmu. Ja, tunnevad väga hea ja palju, mul on ainult emotsioonid ja muidugi me ootasime selle mängu ja ootasime, et mängime teise stsenaariumi järgi ka, sellepärast et me mäletame, et kaotasime Tartus 1-5 ja tahtsime võtma oma revanši ja muidugi see oli täna ja ma olin väga rahul sellest ja tulemus ja mängupilt, suhtumine, sooritus, kõik aspektid täna meil on neil väga-väga hea. Ma olen väga rahul. No oli näha ka, et mängijad olid väga hästi häälestunud mänguks, et sellist võitluslikkust ja ennast kõike andvalt mängiti. Küsiksin pigem nüüd selle mängu kõrval, kuidas sa oled uute täiendustega rahul, et Egert Peljot me täna nägime, teine meie uus täiendus kahjuks kannab siis mängu keeldu, et võib-olla siis natukene Egertit iseloomustad? No loodan, et Egert annab meile rohkem positiivselt nagu mängija. Ma vaatan, et tema potentsiaali ja praegu see mängu, ütlen teile ausalt sellepärast, et mul on suur küsimus, kes mängib täna nagu parem ärepoolik. Valik oli Mihkel Kull ja Egert. Ja siis viimane otsus oli, et Egert hakkab mängida ja ma olen väga rahul, kuidas ta mängis ja
ma arvan, et kui ta mängib rohkem meiega, siis no, tema potentsiaal annab meile rohkem ka. Ja no, te teate, et meil on veel üks mängija, Kuvassi Silvio, kahjuks no, see oli emeldamine viimasel mängu ja oli selge, et ta oli teine, mitte esimene mängija, kes lõi oma vastane, aga ükskõik, no, praegu ta ei saa mängida 3 mängud ja no siis jälle ootame. No, kuidas praegu meeskond mängib, ma olen rahul. Võt, no, praegu, mis öelda veel, sellepärast, et hea võit väga tahtis ja sooritus. Täna ma olen väga rahul, milline sooritus ja kuidas oli platsil. Me töötame koos nagu meeskond. Uute meeste lisandumine kindlasti kasvatab ka sisemist konkurentsi. Konkurents. No, muidugi, et no, minu intervjuu oli peale mängu Tartus ja mina ütlesin, et muidugi, kui meil ei ole koosseisus põhikoosseisu mängijad, siis meil on kohe tulevad probleemid. Ja selles mängus meil oli optimaalne koosseis ja muidugi meil oli valik ka, kes saab mängida, kui on vaja ja no ainult võib-olla liiga raske valida, no kes saab mängida nagu ründaja. Võt, siin on meie väike defitsiit ka, aga loodame, et noored nad mängivad ka ja noh, siis vaatame, kas konkurents on sellel kohal või ei ole. Tartu FC Santos saab koduteele kaasa 1-2 kaotuse. Rakvere Karvas väga teadmise, et tõustakse publikitabelis, et seisuga 5. kohale. Täna head vaatajaid ootame nüüd taas Rakvere staadionile teisipäeval 18. augustil, mil Tarvas võõrustab Eesti jalgpallikarikavõistluste 1/30 finaali mängus Valga vallameeskond